pamakora kuno kuti mzungu ila ntchito ila mkanisangira ila ntchito ila yamara ntchito ila akulu mayichitike uli kwa lini mayichitike uli kwali ine ngakampalirani pakwamba akulu kuti ntchito yakuno ku wazungu ine ningakwanisa cha yakulisika ng'ombe kumafamu ila ikanikhala makora ntchito ila kweni mwe ya ntchito ije ndalama na mwenecho ikaniyana ntchito ila chikwati tikawataviri munyane wechizungu wakapulikanga makora ine chikansuzukirangapa so ntchito ine ila akulu yamara chifukwa njakuti muzungu wazakanivumba ino ngatuma kushopu wakuti yayi ukagule kodirinki ukanigulire wa kodirinki uze nawo kuno wangunituma mwenecho ufanda wa original na unyake wa Sprite ndalama wangunipasa yangu wa yose pamoja kuange 400 na vinyage vovango hapo hivyo iye wangunituma so kura mshopu kura mbwengu sanga kuti inafika mshopu mura mbwenu mzimai wangu wakuti wali kundazi kura so kamkumanya ine vizungu vikunizuzwa so mbwenu ngatolera kachizungu pamaro panyake mbwenu mzimai rawo wanipasa mbwe vindu vira vankwana va 250 so yangu ama 200 yaviri yokorana so kuvuma kwa hapo mbwenu kusanga kuti nangu zaka chizungu chira chakuti yayi kipi change mbwenu kusanga kuti mzimai rawo kuti thank you wanguyesa kusekelera para mbwenu wakuchita vichi wakuvuma ine ukungulindiza kapara mbwe mzimai yura kulungwa kuti yangu wakwali nyengo yake kuti wachaisirenge mbo wakwera tekisira wakuchita vichi wakuluta patiru papa kweza mnyake so nangu mvumba ine kuti kunja nsizi wasiyapira kunja nini utaho kuti sikusize kuti ndengere zinthu izi mararo mukani wako nimnike 400 ama 200 and 200 rand aitu so manje nimchelele kuti kipi change yena kuti aidanki uyapuma uyagwira tikisi so angazi kuti kwezakala linapa mfuna change ya moti wena uyazini ile English yako yakuti kipi change uyazi kuti what the meaning of kipi change ninguti give me fast money because I'm working so mbwenu yura wangu zakasika akachomene para mbwenu wangu suka mura mbawu diseti kumanya chachikwatira muntu waruta mbofika kula nangu zakeza mzungu kusuna mteri kuti sorry boss before I talk you so mbwe mzungu ra kuti what is the problem kuti fuck you boss because the changes is short so mbwe mzungu wanzakantimba mpamba na kunjulira ghetto oti lutanga so ntchito ilo yamara akulu ikona teni mpalire ndine special yamara ntchito ilo akulu